peguei de energia por sugeração de planeta muito não ver o topo de meia agora porra por do sul né Laigna, me oleme Hirvepargis ja Hirvepark on Eesti rahvale väga sümboolse tähendusega. Siit algas pihta 87. aastal vabaduse liikumine. Kas teie kui toona olite Eestis, vaatasite ühiskondlikke sündmusi, võisite teada, kuhu me välja jõuame 20-30 aasta pärast nendest sündmustest? Selle küsimuse olen ma ju väga valuliselt läbi elanud juba väga noorena lapse eas olles lugenud jubedaid planeeringuid tuleviku kohta oma teadvuses ja mõistuses ma teadsin aga inimene tahab ikka loota Ja 90. aastatel, kui täis niisugust vaimustust ja indu ja et nüüd teeme oma riigi. Ja 90. Algupoolel oligi niisugune enese tunne juba, et tulebki. Aga siis 97 oli juba esimene niisugune tõsisem märk sellest ja 97. Aastal oli esimene sõjaline õppus, kus välisriigist tulid Ameerika väeosaali ja kui nad Paldiskist tulid maale ja siis see väeosa marssis mõda seda teed ma vaatasin neid jalgu ja siis oli äkki realistlikult selge, et nii uus okkupatsioon algab et kui on ikka võõras sõduri saamas juba siin siis oli toimunud ju ainult pendli liikumine ühest kohast teise Eesti on puhver maa ma ei millegi pärast ei taha kasutada sõna riik teades mis on riik siis ei saa seda kasutada Ja puhvermaana oleme me ajaloos käinud ikka niimoodi ida-lääs, ida-lääs, ida-lääs. Vahel see pendel käib aeglasemalt, siis jääb seisma pisut, aga hakkab üle tagasi tulema. Nüüd on ta läinud siis sinna lääne poole ja ilmselt kerkib veel, kui ta seisma jääb. Ja sellest on tingitud üks kurb loolus Eestis. Alati on kaks Eestit. Kuna Eesti ikka allub kellegile väljast poolt, välisriigile, välisjõule, siis see on saanud eestlase psüühikas niisuguseks ületamatuks naelaks, mis pähe on taotud. Et kui kujutame ette olukorda, Eesti saab üldse olla iseseisev riik. Nii. Ta pole seda kunagi olnud. Ta ei ole seda praegu. Ja ei hakka kunagi olema. Aga siiski üks võimalus on, et ta on iseseisev riik. Kui me elaksime sellisel planeedil, kus on ainult üks suur meri, maailma ookean, ja selles on üks ainukene saar, Eesti. Siis lihtsalt ei jää muud üle. Aga kui nüüd me avastame, et selles ookeanis on veel üks saar, siis oh seda rõõmu. Ometi me leidsime kellegi, kellele alluda, kelle moodi olla ja kelle seadusi hakata täitma, nii et siis on see suur mure küsimus lahendatud. See on üks traagiline niisugune nii sügavalt geenidesse sisse juurdunud ja mis siin imestada, kui kasutada leidlikku õppevahendit. Meil on selline teema, kus ma võin seda näidata. Siin on siis kaheksasaja aasta Eesti
Eestis olnud poliitilised võimud, võõrvõimud. Otsast on kaks lippu puudu, siit vasaku või selle poole pealt. Siit on puudu siis Euroopa Liit ja miks ka mitte USA siis, nii, kes on meie uued allumised. No siin on näitliku vahendina see pandud ja selle rea eest palun mitte minu peale isiklikult paane olla, kui mitte siis ainult selle pärast, et mis ma seda julgen näidata, aga siin on meie ajalugu, palun. Ja kõigil nendel aegadel on välisvõid teostanud ennast ju kohalike inimeste läbi. Ja kõik välisvõimud on olnud rahul ja avaldanud kiitust selle eest, et on hästi teenitud neid võime. Ja selle tõttu on meil domineeriv sulase meeleolu mitte peremehe. Ja selle tõttu on alati kaks Eestit. Ametlik Eesti, kes on küürus siis kas sitta või läände või põhja või lõunasse või kus tahes või igale poole korraga. Ja siis Eesti rahvas, kes siis peab siis alles jääma kõigis nendes olukordades, mis siis vahelduvad. Nii et küsimus meie jaoks on iseseisvus, mida tuleb säilitada oma teadvuses, oma psühikas, vaadata kõiki võõrvõime ajutiste ja mööduvatena ja kõigi nende juures osata jääda ise endaks. Osata selgelt vahet teha selle välise muutuvuse vahel ja selle vahel, mis me ise oleme, peaksime olema ja saame olla. Ja see sõltub juba meist endast. Paneme ju tähele, kuidas ka meie poliitilises elus, nagu jälle viimastel hääletamistel välja pakuti, et nüüd Eesti tahab olla Rootsi moodi. Miks Eesti tahab olla ikka kellegi moodi? Miks? Miks me ei olla oma moodi? Ikka me otsime, kas on keegi, kelle moodi olla, kelle järele hakka kõiki tegema. Seal tehakse nii, siis tuleb teha nii. Aga miks? Või mingi suur riik, kes on niivõrd erinev oma mineviku ajaloo, psüühika kõige poolest. No kuidas me saame olla Ameerika moodi? See absurdum, eks ole. Et kus on see meie enese austus, enese uhkus? Miks me ei julge kõike seda, mis tegelikult meil on ja mis meie identiteet on nii Euroopa kultuuri mõttes kui ka ürgsemas mõttes? Miks meil ei ole seda niisugust julgust ja uhkust öelda, et aga meil tehakse asja nii ja meie teeme nii. Meie tavad on niisugused, meie traditsioonid on niisugused, nii. Me ei pea teiste jälle midagi tegema. Ja see on niivõrd masendav see orjalik lömitamine, kes on siis see inimtõug, kes siis alati võõrvõimu koha peal teostab. See ongi see iseloom, selle iseloomuga inimesed, selle loomusega, kellel on rõhutatult majanduslikud huvid väga tugevad, siis nad koonduvad sellisteks rühmitusteks ja kui poliitiline süsteem võimaldab organiseeritud grupeeringutel, kellel veel raha ka on, või kui raha ei ole, siis on väga lihtne võõrvõimult neile mingi niisugune rahaline võimalus kätte sokutada. Ja kuna neid huvitab ainult isiklik heaolu, siis on üks kõik, missugust võõrvõimu või keda nad teenivad. Üks kõik, kes alt maksab. Noin nimetatakse reetoriteks, kes on rahvuslikud huvid reetnud. Ja nendel on täiesti üks kõik, ma kujutan ette, et see kantselei laua sahtlis on unik lipp ja et mis täna on, missugune lipp täna on. Ja mingisugust muretega küsimust vahetada lippu, see nii kergelt käib. Kirjutada täna avaldust, astuda kommunistlikusse parteisse ja võidelda surmani või elu eest, leenilike ideede eest ja sama rahulikult panna homme sinna.
mingit vahet ei ole. Ja see põhjustab sellist tülgastust, et tõesti ei taha kuulda ka näha sellest enam midagi. See on kindlasti üks põhjus, miks väga paljud on tõmbunud eraklusse. Nad ei looda ega usu enam midagi. Aga see muutub epideemiaks ja seda näitab ju, kas saab olla hullemat iseloomustust praegusele Eestile. Ja mitte ei taha sõna riik öelda. Kui siit 150 000 inimest on ära pagenud. Ja siit tulebki välja see kurb loolus, kuidas ajalugu kordub. Korduvad kaks asja. Baasid ja küüditamine. Olemuslikult kordub see praegu uuesti. Enne küüditamine, siis baasid. Küüditamine on sunnitud lahkumine isade maalt. Kas siit viiakse siis vägisi kaubavagunisse ja viiakse itta või luuakse olukord, et sa lähed ise ära. Sisuliselt on tegemist sundküüditamisega. Nii. Ja noh, muidugi siis jälle võõrriikide baasid. Nii et see on see meie Eesti traagika. Ja ainuke võimalus on siis see teadvustada ja osata vahet teha, mis on kodus ja mis on väljas. Toetades meelde nõukogudaegseid Moskva sõpru, nende hulgas oli hulk väga toredaid intelligentse juudirahvusest inimesi. Ja auväärne ülikooli professor Julius Schreider või võtame Aron Gurevitš, suurepärased õpetlased ja võrratud inimesed. Ja siis naerdes esikus pani pintsaku nagisse ja ütles, et nii, pintsaku koos partei biletiga jätame esikusse ja nüüd läheme oma juurde. Et väga ilusti osati vahet teha. Nii, väga selgelt. Et siit esikust seda biletit ma kaugemal ei vii. Ja see oli meeldivad mälestused nendest inimestest, kes ka oma töös, oma eriala tõttu, kui nende raamatuid ja tõlkeid vaadata, jäid ikka jäägitult ausaks. Ja tegid suurepärast kultuuritööd. Nii et noh, millest me siin räägime. Aga praegu on küsimus. Kui ennem on olnud lihtsalt küsimus võimude vahetuses, Liivi sõda, Põhjasõda, nad hävitasid otseselt palju füüsiliselt inimesi ja noh, kõike, mis hävitatakse sõja ajal. Aga alles jäänud rahvahulk oli psühhiliselt ja füüsiliselt terve ja kosus kiiresti. See kiirus, millega kosuti ja see kiirus, millega assimileeriti Eesti rahvahulka ja eestistati täielikult. Me teame, ingerlased tulid ju, seal Tapakandis on nende järel tulijad ju palju. Et neist said kiiresti eestlased vastegi paremas mõttes. Noh ka, ütleme, rassiliselt ja sugulas rahvas, nii et see selle tõttu läheb nagu kergemalt ja kiirelt. Aga taastus kiiresti. Aga see, mis nüüd toimub, see on elualuste hävitamine. Ja siin on juba oht, tõsine oht sellele, et kas selle sajandi lõpul, kui midagi erilist ei juhtu, on veel Eesti rahvast. Aga praegu on palju otsesem oht. See on see, et suurriikide vahelises võimumängus me oleme lihtsalt tükk maad, mille peale toetada jalga. Kas me elame või sureme selle korda kellegile? Riikidel on huvid. Riikidel ei ole sõpru. Nii. Ja praegu on oht, et meist tehakse sõjatallermaa. Ja siis on tõesti, mis on vahet on, kas
taotakse punasel alasil valge haamriga või valgel alasil punase haamriga. See, keda taotakse, oleme meie. Nii. Valik on niisugune. Kas Eesti ajaloos on olnud mõningaid perioode või hetke, kus oma riiklus, oma tahe, oma väärikus on sõltumata kõigest vajalikust pärandist kuidagi eriliselt esine tulnud, öelnud, et aitab jamast, me tahame olla ise, on olemas meie ajaloos hetki, mida me võime asetada endale eeskujuks. Kindlasti on. Ametlik avalik versioon Jüriö ülestõusust on meil ju tahti lapsepõlvest teada. On ühe tasuja ja kõik muud asjad. Aga Uku Maasing, kes oli kahtlemata niisugune peaaegu Eesti rassist või väga andunud Eesti meelsusega inimene, on kirjutanud uurimuse Vaskuks ja Pikaaria lohust. Ja tema käsitleb Jüriö ülestõusu hoopis teisiti ja täiesti teisiti. Tema läheb selles ordu taotlust saada Taani alad enda kätte ja näiteks, et Tagise kloostri hävitas hoopis ordu, mitte ülestõusnud eestlased, sest mis viha pidi olema siis tertslaste vasta, kes tegid samamoodi tööd nagu kõik talu inimesed. Nii, meid näite tuua praegu Prantsusmaal, kus taastati üks klooster. Ülikiiresti kohalik elanikkond võttis omaks ja miks. Ma rääkisin külades talumeestega. Meie teeme tööd, nemad teevad tööd. Meie künname põldu, nemad peavad aene, eks ole. Noh, oma inimesed, meile lähedased, mõistetavad. Ma arvan, et parim aeg on olnud siis, kui on pikk rahuaeg. Meil tuleb kõigepealt oma ajalooga taastada see õige suhe, aga seda vaevalt juhtub. Näiteks Edgar Valter Saksa raamat Eesti viikingid. Kui sellel teemal rääkida ametlike ajaloolastega, siis nad hakkavad kõik vinguma ja nina kirtsutama. Ja kui ma küsin konkreetselt, mis on see, mis on vale on või mis ei meeldi, noh jah, ta arutleb seal, vast ot. Ma arva saan lugeda ajaloo raamatut, kus on nii vähe arutlust ja kus on põhiliselt siiski ainult kroonikatest välja toodud. Ordu aeg ei olnud hull aeg, ordu aeg oli lihtsalt vasall sõltuvus. Nii. Eesti ülikud jäid alles, hiljem nad saksastusid. Liitusid Saksa rüütelkonnaga. Eesti päritolu me ju teame umbes 30% Eesti ja Liivima rüütelkonnast oli Eesti vanemate päritolu. Nii et päris orjus kui selline oma klassikalisel kujul tuli ju alles parun Rooseni deklaratsiooniga 1745 või 50 seal kandis. Nii. Ja seda klassikalist hullu paisa aega oli suhteliselt nii lühem aeg. Ja parim aeg selles mõttes on eestlastele olnud ikkagi 19. sajand. 19. sajandil olid need tegurid, mis lõid eneseteadliku, rahvusteadliku rahva. Tsaari riik kandis, ütleme niisuguse kõrge aru saama sellest, mis on riik, mis on väärikus, mis on au, mis on saar. Peterburi eestlaskond 50 000 umbes, kes sealt ju tuli see sellise mentaalsusega need inimesed, kes Eesti riigi tegid. Nii. Tähendab see suur Vene tsaari riik andis neile selle kultuurilise tausta. Nii et Saksa kultuur, mis siin koha peal oli, Põhja-Eesti orienteerus, ma tean ise, ma olen sealt pärit. Tallinn oli kaugem linn, Peterburg oli lähem linn. Nii. See kant, kust mina olen pärit, sealt, noh, Paalenit, Palmsest. Need olid ju Peterburgi õukonnas kõik, eriti kõrgetel kohtadel. Eesti
ja Liivimaa kindralkuberdel Karl Magnus von der Paalel rahva poolt armastatud. Kui lugeda Palmse mõisa asja, kuidas talurahva peres lastele vaderiteks taheti kutsuda ikka keda? Mõisarahvast. Nii. Enam suhtlemine oli, see oli nagu üks pere kõik. Aga see sõltus jälle mida? Inimestest ikka. Me ei leia samasuguseid häid kirjeldusi näiteks naaber mõisast Sagadist, sest seal oli mõisnik teistsuguse karakteriga ja teistsuguse loomusega ja ka päritoluga. Kõik ju sõltub ikkagi lõpuks sellest inimesest, kellega sul konkreetselt tegemist on. Mis sugune ta on, kuidas ta suhtub teisesse. Palmse on niisugune väga kaunis näide sellest tänase päevani. Rahva pärimustes on ainult ilusad lood, mitte midagi halba sellega seoses. Sellest Palmse on ka ise väga ilus mõis, üks ilusamaid võibolla. Aga vabadussõda, kas ei ole just nimelt selle vaimsuse üks selliseid kaunimaid öisi? Vabadussõjas realiseerus see. Rahva küpsus. Ja küpsus on alati see, et mees võtab relva. Ja et mehele aade on suurem ja tähtsam isikliku elu hoidmisest. Need mehed võitlesid riigi välja. Neid nimetatakse vabadussõdalased. Nüüd kui Eesti riik oli välja võideldud idealistide poolt, kellele libises Eesti vabariigis siis võim kätte? Kas vabadussõjalastele jäi võim, kes riigi välja sõdisid? Või saamamehed? Ja vaat siit hakkab nüüd siis meil see õnnetus jälle pihta. Suhe oma ajalooga me ei ole andnud õiguslikku hinnangut Pätsi tegevusele. Laidonari tegevusele 1940. Me ei ole tänine rehabiliteerinud vabadussõjalasi, ehkki paneme sinna suure samba püsti. Räägin aga vabadussõjast, aga kui sa küsid, kuidas vabadussõdalastega lood on, siis kripsutatakse nina, vaadatakse siit pahaselt ja vihaselt. No kui me ei tee ise oma ajalooga ausaid vahekordi, kuidas me saame siis midagi edasi ehitada, kui me elame valees? Kui me jätkuvalt elame vales, valetada siis endale ja valetame ka täna. Kõne hakkab pihta tavaliselt nii mingil tegelasel. Eesti on demokraatlik, iseseisev, suveräänne õigusriik. Järgmine lause on. Lähtuvalt sellest, et me kuulume Euroopa Liitu ja NATO-sse, me peame ja muhku peame midagi. Ja sel juures oleme ikka suveräänsed, iseseisvad. No kuidas saab seda vaadata rahulikult pealt ja seda mängu kaasa teha? Mis näo, kui ma vaatan ise endale peiglisse, kui ma olen abetajama? Kas sa oled samasugune närakas või? Ma olen Eesti ohvitserina andnud sellele dokumentile tõotuse. See on mul olnud alati kaasas ametis. Ei mõni nagu näha juba ka kulunud ja märkusi täis kirjutatud lisandeid asju kõik. Kui on antud tõotus kaitsta põhiseadusliku korda elu hinnaga, siis ma pean seda dokumenti tundma ja austama ja nõuma selle dokumenti täitmist kõigilt. Nii. Ja mis nüüd öeldakse? Nüüd maksavad ainult tõlgitsused. Ütlesite, et Eesti ei ole iseseisev riik. Kuidas me võiksime iseseisvalt saada? Mis meid veel võib päästa? Siis iseseisvus on sisemine ja väline. Nii nagu vabadus on väline ja sisemine. Välise vabaduse võib vabalt hingelt röövida, aga sisemist ei saa röövida. Ja millise võimsa enese tunde annab sisemise vabaduse tunne? See pole keegi tunne, see on seisund. Kas kunagi nõukogude ajal nõukogude riik oli minu jaoks mingi niisugune kosmaarne suurus? Ta oli minu jaoks alati võidetud, sest ajaloolased, ma tean, et
kõik on ajutine. Kõik on ajutine. Nii. Iga lõhel on oma aeg püsida, kus aeg täis saab, siis võia keegi püsti. Kui aeg täis ei ole, ei lükka keegi ümber. Aga kui aeg on täis, miski jõud ei ole siis enam üle, siis läheb. Nii. Kui põlda sellele kõik, kasavatud sellele mäele seal aega annaksite? Siin on see tragöödia, et mingi aeg võib kesta ajaloos pikemalt kui inimelu. Ja inimese elud jäävad isegi mitu põlve, jääb selle ühe tsükli sisse. Ja see tsükkel tundub nendele siis igavene, ainukene, õige ja umbes nii, et nii on olnud, nii on ja nii alati jääb. Nii. Ma võiks huvitavaid lugusid rääkida sellest, kuidas... ...72. Aastal avalikus esinemises ma ütlesin otse välja 120 inimesele, et umbes 20 aasta pärast on lõplik kriis käes. Ootasin välja kutset vestlusele, see on ikkagi tõsine ütlemine, eks ole. Ei tulnudki. Imelik. Kuidas siis maha magati, eks ole? Kõike ju jälgiti. Ja siis oli moment, kus ma ise tõssin selle küsimuse üles, et mis tööd te siin teete, et kus on valsus. Et mina ütlen selliseid jubedusi ja siin oleks. Tead, mis vastus oli? Me teame ise ka, et nii läheb. Ja selle tõttu seda üleminekut valmistati ka suhteliselt pikalt ette, mis näitab, et maailma asjad käivad mingite suuremate planeerikute järele. Kui vaatame lääne ühiskonna manduvist, siis hiljuti oli üks kõnekas fakt statistikast Eestis natukene peale kolmandiku Eesti noortest meestest on üleüldse võimelised relva alla minema. Kõik teised on kas permanentselt või siis ajutiselt kõlbmatud üldse sõjaväeteenistuseks. No, elementaarne on mõelda selle peale, et see pole nagu riiki ka miski siia vaja lihtsalt kaale tulla ja väikese sõrmega selline moodustis ümber lükata. Kui vaadata tervikuna seda, mis siin toimub, siis tundub, et väga kaua see pull siin kesta ei saa. No selleks ei pea enam ju üldse profet olema, et näha, mis siin, see on juba niivõrd ilmne. Aga seda enam paneb mind imestama inimeste enese petmise võime. Küsitakse illusioonis siis veel, kui juba tõesti on niimoodi, et noh, et kõik on juba näha kõik. Ikka küsitakse illusioonis. Ja ma olen näinud neid ametliku Eesti patrioote, nad on tuliingelised patrioodid, aga nende patriotism on ametlik Eesti. Ja selle ametliku Eesti kohta ei tohi ühtegi kriitilist sõna öelda. Kui sa ainult nimetad autorollosid ja webfondisid ja 10 miljonit ja kogu seda korruptsiooni ja põlevkivi meeleheitiku kaevandamist juuta osariigis ja... Estonia neiri ja kõik seda, mis siin on, siis öeldakse, et sa oled Kremli agent, putinist, nii. Noh, mis sa teed? Kas siis patriotism on see, et ma kõik väärnähted kiidan heaks sellepärast, et on meie väärnähted? See on enese pettmine ju. Nii. Ja see enese pettmise võime on kummaline. Mis on teie jaoks väga lühidalt selle intervjuu lõpuks rahvuslik väärikus? Me kasutame ühte olulist sõna mitmemõtteliselt. On sõna uhkus ja on sõna upsakus. Mõnes teises keeles on see vahetegemine ka kõnekeeles palju selgem ja õigemalt kasutatud. Väga väljakas on lugeda niisugust asja, kuidas
või natuke imelik, kuidas keegi on jälle kohutud uhke millegi üle. Ja siis mõtled seda vana ütelust, et noh, see kuke uhkus või niisugune, et milles siis seisneb tõeline uhkus. Tõeline uhkus peaks seisnema väärikuses. Aga taoline kuke uhkus kipub rohkem olema upsakus. Vaad väga hästi teevad venelased vahet. Vabandust, et ma nimetan nii jubedat asja nagu venelased ja veel hästi. Ja. Vaad kardia. See on siis see uhkus, mis on religioostelt mõistetav. Ja kordust on midagi muud. Kordust on positiivne. Kardinja on halb. Ja et võiks siis niimoodi öelda, et me oleme uhked, et meil ei ole upsakust. Kui niisugust sõnade mängu teha. Et väärikust peaks olema. Uhkusega tuleb olla peab olema väärikuse poolt kontrollitud. Me oleme kahjuks pidanud rääkima täna paljust, mis ei ole meeldiv ja ei ole hea. Natuke nagu sünged pilved kõige kohal. Aga me peaks siiski, mis võib siis olla pääsemine. Vaatame Euroopa kontekstis. Euroopa kultuur pärast Rooma langust on ikkagi Kristusele üles ehitatud. Ja on olnud Euroopa ajaloos mitmed renessaansid. Karolingide renessaans 9. sajand või 8. sajand. Ottoonide võimas renessaans 10. sajand, mis tõi kaasa ka tänu talurahva eest hoolitsemisele keisrite poolt võimsa demograafilise plahvatuse. Siis see klassikaline renessaans, mida me nii üldise renessaansi nime all teame. Ja nüüd on küsimus praegu kogu Euroopa suhtes ja meil ka. Kas me oleme võimelised veel üheks renessaansiks ja jääme ellu või me hukkume? Ja meist lihtsalt sõidab see teerull üle inimeste poolt, kellel on passionaarne paisuv energia, siis religioosne usk, ideena, mis meil vastab on vajaduskasv ja tarbimine. Ja. Nii küsimus on praegu kogu Euroopa ja meie enda elus ja surmas. Me kas leiame uuesti elava sideme oma kultuuri alustega või me hukkume? Ja sellisel juhul religioosselt võttes on hukkumine Jumala karistuspattude eest, kui niisugust, nii ütleme, kiriklikku kõnepruugi kasutada. Aitäh teile, Karina Laino! Ja sellest vist ka kirjutanud, et Eesti riik on tugev
asukoht on ida ja lääne piiri peal. Me oleme puhverriik, niisugune transiitmaa. Kui kujutame ette, et Eesti kaart on joonistatud kella pendli peale ja see pendel käib tik-tak, ida, lääs, ida, lääs, ida, vahel seisab tükk aega, aga raundse järjekindlusega läheb jälle teisele poole ja need hetkemomentid, mis ta siis seisab kas ida või lääne pool, tunduvad vahel päris nii pikad olevat, võtab mitu inimpõlve isegi sajandeid, aga et nad igavesed oleksid, seda muidugi ei ole. Sama raundse järjekindlusega tuleb see pendel jälle teise äärmusesse. Ja vahepeal see hetk, mis on siis kahe äärmuspunkti vahel tasakaalu hetk, need võiksid siis olla rahvusliku iseseisvuse või iseseisva riigi hetked, aga need on ainult äärmiselt lühikesed hetked. Meie suurus ja asukoht paraku määrab selle tempum. Siin või seal. Ja see on tinginud Eesti ajaloos selle fenomeeni. Ma kasutan alati näitlikke õppevahendeid ja kasutan ka täna siin saates seda ja näitan teile 800 aastat Eesti ajalugu. Palun, siin ta on. Iga poliitilist võimu sümboliseerib üks vapp. Iga poliitiline süsteem hetkeks võimule tulles kujutas ette, et ta on jääv ja igavene. No võime selle kokku rullida nagu rullraamatu, nagu terve ajalugu rullitakse kokku. Siin on siis 15 poliitilist võimu 800 aastaga. Üks lipp on siit lõpust juba puudu, siin peaks olema juba Euroopa Liit. Ja ei oleks ka ülearule sinna veel valget niisugused vapi alused valmis panna, kuhu siis võib joonistada järgmisi suuri poliitilisi võime. Iga võim arvas, et ta on, no kui mitte just päris igavene, siis väga pikka ajaline lõplik ja jääv. Mis annab erilise enese tunde ajaloofilosoofile, teoloogile või üldse inimesele, kellel on igaviku taju. Milline võidukas tunne oli nõukogude ajal teada ja vaadata seda, mis tundus ka vägev ja igavene, kui kauaks. See andis niisuguse üleoleku tunde, teades, et see on kõik ajutine. Mis on järgmine? Ainult eelmisel sajandil on olnud 6 võimuvahetust ja palju neid rahaühikuid on olnud, mis on tulnud ja läinud. Iga uue asja tulekul ma olen küsinud, kui kauaks, mis on järgmine. Samal ajal peame me elama ometigi selles ajaloolises hetkes ja arvestama neid realiteete, mis siis kehtivad. Paraku nii see on. Ajahetkel on oma seadused, igavik on üle selle. Mis siis selles ajahetkes, kus me oleme, mis toimub? Aga üks imetlusväärne fenomeen kõige selle juures on ometi mis? Eesti rahva puhul. On hea, et ma saan rääkida midagi head. Kui 800 aastat on olnud nii palju võõrvõime, tänu millele on siis Eesti rahvas mitte ainult säilinud, vaid saanud eneseteadvaks kultuurrahvaks selle sõna täies mõttes. Ilmutanud niisugust intellektuaalset taset, et kui olukorrad natukene on muutunud kergemaks, siis on nagu plahvatanud.
võtame ajaloos tagasi Eesti rahva haridust ja seda vaimset huvi. Ma ei ole tähendanud teistes maades ja laste juures niisugust huvi avaralt maailma vastu nagu siin Eestis. Ma mäletan ise, kuidas pisikese lapsena ammu enne kooli iga oli meil tagamannidel kõigil gloobus juba kõik ära õpitud, kus midagi asub, kus midagi on. Suur huvi avarama maailma vastu. Ja kui Eesti rahvas sai Tsaari Venema olukorras 19. sajandil võimsalt majanduslikult kosuda, talud said vabaks. See oli plahvatus, see oli võimas passionaarne puhang. Rahva arv mitme kordistus, rahva haridus, huvi, koolid, kiriku kooridest, mis tuli laulukultuur. Tegelik Eesti rahva esimene ari on ju köster, mitte koolmeister. Viibitõlge andis kirja keele. Ja meil olid need inimesed, kes Peterburi eestlaskond oli ju omandanud Peterburis elades suurriikliku mõtlemise. Tsaaririigi pealin, impeeriumi pealin, Ida-impeeriumi Bütsantsi pealin, mõelge. Ja kodust omandatud saksa kultuur. Need kaks fenomeeni tegid võimalikuks Eesti vabariigi sünni, kui tekkis sobiv hetk. Tähendab, rahvas oli küps. Ja tal olid need inimesed, kes olid suutelised riiki realiseerima. Ja muidugi tuleb see realiseerida ka alati verehinnaga. See tähendab võitlust, see tähendab peavad olema koolitatud ja kõrge motivatsiooniga mehed. See oli vabadussõda. See on meie ajaloo hiilgav lehekülg, mis tõestab meie väikese rahva võimast intellektuaalset potentsiaali. Mis meist siis nüüd on saanud? Teine maailmasõda ja selle eelnevad sündmused on muidugi ränga genotsiidi toime pannud. Ja üks kurb nähtus Eesti ajaloos on see, et kui on alati tulnud teenida võõrvõime, siis valik Eesti rahva hulgast juhtivatele kohtadele või ametlikuks Eestiks. Põisa ajast me teame ju, see oli siis Kilter Kubjas Aidamees, saada aljale oksale, tähendab olla heas kirjas mõisas, see tagas sulle hea positsiooni, majanduslikud hüved. Nii et isiklikud majanduslikud hüved, aljale oksale saamise ideoloogia ja see aljale oksale saamine sõltus siis välismaise isanda hea tahtlikkusest. Siin kujunes välja Eesti ajaloose traagiline külg ja nõukogude ajal loomulikult see süvenes. Ja paraku tulime sellesse teise Eesti vabariiki sellise pärandiga, et see inimtüüp, Kilter Kubjas Aidamees, ametlik Eesti, tema oskas ainult võõrvõime teenida. Ja nüüd tekkis psühholoogiline tühemik, kuidas sa elad, kui ei ole isandat. Ja loomulikult siis oli vaja otsida uut. Ja see automaatne niisugune pendli minemine Nõukogude Liidust Euroopa Liitu, see oli nagu seega determineeritud meie ajaloost ja ajaloolisest psühholoogiast. Tähendab, meil seekord ei olnud neid inimesi ja ei olnud piisavalt organiseeritud, kes oleks suutnud Nõukogude aegse nomenklatuuri tõrjuda kõrvale. Nad jäid alles. Ja selle tõttu sisuliselt jäi alles Nõukogude liit muutunud nime all. Nimesid võib ju muuta, aga olemust ei saa ju muuta. Keskaja kultuuri uurid on seal ilusti välja toonud, kuidas mentaalsustüüp on kõige püsivam, selle vasta ei saa. Teda võib maha salata mõne aja, aga see lööb välja. Ja selle tõttu näiteks, kui praegu tuua näide maailmast, üks kõik missuguse nimetuse all Hiina esineb. Olemuslikult on ta ikka
Laurentius, olet siin. Sellest ei pääse. Me peame nimesid muuta, me peame lippuvärve muuta. Olemuslikult jääb samaks. Ja kui vägivallaga seda olemust surutakse maha, siis paraku tuleb päev, kus ta väga võimsalt uuesti lööb välja ja seda tugevamalt veel, sest et ta on olnud surve all. Ning vedu lööb enda lahti. Eesti põhiseadus ju sätestab, ma tean ju peast seda kõikumatus usus, ei ole öeldud kõikumatus teadmises, vaid kõikumatus usus. Väga oluline sõna. Ja teine oluline asi on pakkumatus tahtes. Näete, mida rõhutatakse. Usku ja tahet. Ei ole öeldud teadmine või soov, vaid tahe. Need tegurid on ju olulised, mis määravad. Kui ei ole usku asjasse, ei tule ka midagi välja. Nii. Edasi on öeldud, et meie riik on rahvusriik. Ta ülesanne on põhiseaduses määratletud. See on rahvuse ja kultuuri säilimine läbi aegade. See tähendab just meie ajaloolise mentaalsustüübi säilimine, kultuuri säilimine. Seega tuleb jälgida keele puhtust, klassikalise keele elegantsi, tema täpsust, eesti keele võimet kirjeldada ja edasi anda mis tahes teise maailma kultuuri mõttelisi saavutusi. Eesti keel on suurepäraselt selleks võimeline, ilma võõrsõnu kasutamata. Kas me oleme mõtlenud selle ainulaadse rikkuse peale? Et me ei reostaks oma püha ema keelt, mille paindlikkus on niisugune ja nüansirikkus. Mõelge ainult, kui palju on eesti keeles sõnu õrnade loodusnähtuste kirjeldamiseks. Mida eesti keel oskab edasi anda ühe puulehe värisemisest? Vee tilkumisest, vulinast või sulinast või mühinast või voonamisest või kohinast või... See on erakordne hingerikkus ja meenus, millega on suudetud jälgida end ümbritsevat maailma ja temaga sulatuda. Kaunis pärand, mida peab hoidma. Ja siis ütleb põhiseadus ka, et see peab toimuma õigluses ja õiguses. Seega on siin kaks printsiipi. Rahvuslik printsiip ja sotsiaalne printsiip. Ehk see kõlab võib-olla jumedalt see sõna, aga see on ju natsionaalsotsialistlik, rahvussotsialistlik printsiip, mis vastavalt Eesti iseseisvusdeklaratsioonile algab ju sõnadega kõikidele Eestimaa rahvastele mitmuses. Tähendab meie põhiseadus ja meie riigi põhialused, ehkki meil on rahvusriik. Need kõik õigused kehtivad rahvusest sõltumata kõikidele Eestimaa rahvastele. Kas see pole ilus ideaal ja seda ideaali on suutnud meie rahvas ka oma iseseisvuse ajal ilusti ellu viia? Me leiame seega niivõrd palju head ja ilusat. Meie rahvas on rikas talentidest, kas on ühtegi eluala või spordiala, milles ei ole eestlastel maailma tippe nii väikese rahva hulgas. Mõelgem selle peale. Meil on individuaalselt antekust ise kannutaja koormate viisi, kui nii tänapäevasemalt väljendada. Milles on siis nüüd see õnnetus, miks meil nüüd, kus ajalugu antis meile võimaluse. Pendel jäi hetkeks all seisatuma. Realiseerida uuesti oma riiki nendes õilsates kõrgetes printsiipides. Mis on juhtunud, et me oleme nüüd sellises olukorras? Ei pea ju enam olema ajaloofilosoof, profet. Iga üks ju näeb ja tunneb oma enda elupinnal selle asja ära, mis puudutab arsti abi või kõike seda maaelu välja. Sule
hakkab igal poolt silma, kuidas kõik niimoodi kahaneb ja võetakse kokku. Me oleme kuulnud ütelusi, et avaldatakse umbusaldust valitsusele. Mulle tundub, et Eestis valitsus avaldab umbusaldust rahvale ja soovib rahvast välja vahetada sobiva rahva vastu. Kas see protsess praegu ei toimugi siis? Kas meil on jutt on lubamatu või vale? Aga üle 100 000 eestlase, kes on pagenud Eestist. Miks pagetakse oma vabariigist? See on ränk küsimus. Kas saab veel mingit halvemat iseloomustust olla hetke olukorrale, kui et rahvas pageb oma enda vabariigist? Mida me nimetame vabaks, iseseisvaks, sõltumatuks, õigusriigiks, mille emmastavad edutõrve maailm jahmatusega vaatab ja imetleb meid ja rahvas jookseb laiali. Kas midagi ei ole siin vastuolu? Kas ei pane mõtlema see, et vanal pahal nõukogude ajal läksid hommikul 9:00 polikliinikusse, võtsid numbri ja 11:00 olid eri arsti juures ees. Ja nüüd jalavigastusega lähed perearsti juurde, perearst kirjutab saatekirja ja siis sa lähed haiglasse ja haiglas öeldakse, järgmine kuu me hakkame kirja panema järgmiseks aastaks. See oli septembrikuul. Jaanuariks saate. Kuhu ma siis selle vahepeal selle jalaga lähen? Nii. Kahjuks ei saa jalga omale kaela siduda, käe võib kaela siduda, aga jalga mitte. Me ju kõik teame seda olukorda ja paistab, et need pahaentelised tendentsid ainult süvenevad. Mõeldakse ainult uusi makse välja, mis siis toimub, kuidas siis Eesti põhiseadust viiakse ellu. Ja kui me võime praegu öelda, et see kuhineid vappe siin on ajaloo prügikast, siis kas tuleb see ka siia visata või? Need on rängad küsimused kõik. Aga ma tean, et teie saadetes käsitus on alati avaram. Avaram tähendab seda, et Nobeli mõtled kohe, et see on siis Euroopa Liidu raamides ja seda ka kindlasti. Globaalselt ja ka kindlasti. Aga kas sellega piirdub? Kus siis see gloobus või maakera asub? Aha, päikesesüsteemis. Kus päikesesüsteem asub? Linnuteel vist või kus ta on? Universumi mõõtmetele ja nendele ajaühikutele, millega me seda mõõdame, kas ei hakka natuke, mis toimub? Küsimus on selles, kas maakera, inimesed, sotsiaalne ühiskond, kas see on isoleeritud autonoomne süsteem või on see ainult ilming kosmilisest suuremast tasandist? Arhailistes kultuurides, Sumer-Egiptus ja nii edasi. Ja keskajal oli see kindel teadmine, et kõik, mis maa peal toimub, ajaloos, on ainult peegelpilt kosmilisest või taevasest tasandist. Me näeme seda ka keskaja Nahvelmaalil, kuidas ajaloolised sündmused, lahingud, alati on kaks tasandit. Taevane tasand, kosmiline ja maine tasand. Et maine on ainult taevaste vägede või vaimsete jõudude, ütleme siis kosmiliste jõudude vahelise võitluse peegelpilt, mis siin maa peal toimub. Seetõttu saabki rääkida vast niisugustest nähtustest nagu võimsad profetid nagu siis vanga, ütleme siin illutisest ajast meie oma Eesti profetid või Nostradamus. Aga Nostradamus pani mind mõtlema. Kas
taabus on prohvet või sama organisatsiooni liige, kes on plaani pannud sellisel kujul kirja. Ja kindlasti neid plaane saab teha kooskõlas kosmiliste jõudude mänguga, ehk siis astronoomiaga ja astroloogiaga. Kui mina ütlen, et ma lähen homme Maxi Marketisse ja üle homme sõidan Soome ja teenki seda, kas ma olen siis prohvet? Ei ole ju. Ma planeerin elu ja siis üritan seda ellu viia. Nii et näete, küsimusi on alati rohkem kui kindlaid vastuseid. Mina ka ei tea, kas Nostradamus oli salaorganisatsiooni liige pühendatu, kes vastavalt kosmilistele jõududele maapealset ajalugu planeerisid? Või kes on sel juhul prohvet, kes suudab niimoodi täpselt ajalugu ette näha? Järelikult on kosmiline muster, mis kordab ennast maa peal. Ja kui me ka ajaloolisi sündmuse jälgime, siis me näeme, kuidas seal hakkab mingi kummaline rütm korduma asjades. Nii et ma arvan, et nii palju me võime siiski päris kindlalt öelda. Ajalugu tuleb vaadata kosmiliselt ja kõik, mis siin maa peal toimub, on ainult üks osa suurest protsessist. Ma kardan, ma lähen oma monoloogiga pikale, aga nii vahepausiks ainult viimane mõte üha enam. Ja seda väidavad mitte niisama vaatlejad, vaid oma ala professionaalid on tulnud välja hypoteesidega, mida nad suudavad ka viisavalt, veenvalt tõenäoliseks teha. Et mitte ainult kuu ei ole kunstlikult loodud maa kaaslane, tänu millele maa peal üldse on võimalik inimelu, vaid et kogu päikese süsteem on kunstlikult üles ehitatud ja tema ainukene eesmärk on teenida planeeti maa. Ja et selles mõttes kosmiliselt oleme nagu mingi niisugune eksperiment või laboratoorium, sest arhailistes kultuurides arvestati igamaise asjaga kõiki planeete. Päike kui eluvalgus ja päikese süsteemi must päike, Saturn. Saturn on surmaplaneet ja must päike, ja kuidas must päike on saksa keeles? Die schwarze Sonne. Missugused on nende sõnade esimesed tähed? SS on haha. Saturni ordu, surma ordu. Noh, siit läheb see teema edasi, et ta pole kuskile kadunud, ta ainult vahendas mundrit ja midagi pole siin maailmas kuskile nii haihtunud. Nii et nii või teisiti viib kõik nähtav maailm meid nende vähem nähtavate ja mitte nähtavate asjadeni. Nii et see, kui me räägime, et tuleb näha asju suures plaanis, siis see suur plaan saabki olla ainult päikese süsteemi ja kogu kosmilise ruumi plaan. Teisiti ei saa, sest me elame selles süsteemis. Aga tasuduse väiksema plaani te mainisite, et me oleme siin kahe veskikivi vahel, ida ja lääne vahel. Millega me oleme ära teeninud sellise suhtkannatusrikka saatuse, võib-olla võrreldes nende rahvastega, kes on kuskil omaette rahulikult seal Sveitsi mägedes või sen edasi? Sellel on olnud oma eelised ka, mida mina olen maailmas küllalt näinud.
mingite aga oma eriala inimestega. Mind häpastab nende vaate piiri kitsus. Nad on oma erialal tugevad. Aga pildi avarus on meil hoopis teine. Teisti teine. Ja seal ma olen alati näinud ka, missuguse üleolekuse annab meil ja siin on üks põhjus, miks eestlased maailmas löövad läbi teistes ühiskondades. Meil on niisugune taust. Nüüd kui me teadlikult oskaksime säilitada ise ennast, olgu siis ita või olgu seal lään, meie peame jääma ise endaks. See tähendab diplomaatilist oskust suhelda mõlemiga. Ilma ühe poole peal olles, teist sõimates ja halvustades, sest pendel läheb sinna tagasi ja ei ole tark omale vihavaenlasi soetada. Nii. Tark oleks diplomaatiliselt häid suhteid hoida mõlemi poolega, jäädes ise endaks. Ma olen näinud teisi rahvaid, kes on umbes samas olukorras nagu meie ja suurepäraselt on osanud ennast säilitada, armeenlased. Nõukogud ajal nad naersid, kui ma küsisin, et kui te nii elate siin, et aga kuidas siis nõukogude seadustega on. Nad hakkasid veel rohkem naerma ja ütlesid, kõiki täidame ja naersid ise ja elasid oma elu. Nii. Ma siin maksan meile kätte meile saksa kultuurist õpitud korralikus. Lolle seadus ei pea täitma saksa korralikusega. Vaid niimoodi üldiselt. Näiteks väike näide, kunagi Vene relvapoes keegi ostis laskemoona, aga tal ei olnud relvaluba. Vene rahvusest poe omanik ütleb kategooriliselt keelatud, aga mida te tahate? No ma tahan seda ja seda, kui palju? Üks karp, mis üks karp? Võtke kolm! Ma võiks ime lugusid rääkida, mis kõik Nõukogude Liidus oli võimalik. Nii. Kaasa arvatud võis ka lennuki sinna piletita sõita, kui sa tulid tutvused. Või siis tõepoolest piloot ja stewardess said aru, et aga inimene tahab ju koju minna, teda peab mõistma. Kakti putt paneb ära, eks ole. Ma olen seda ka ise oma elu tähele pannud, aga küsiks nüüd küsimuse vahel, et kuidas me saame olla ise ennast säilitavad, kui meil on komme või harjumus või geenide sees hakata mingis osas alati selleks kumpleks, kindleks ja aidameheks. Et see on selline paratamatu nagu saatus, et mingi osa rahvast kohe jookseb sinna teise teenistusse ja siis tekib selline must valge nagu pilt. Et meil on küll palju loojaid ja loovaid inimesed hästi palju Eestis. Me oleme segaverelised, mille nad veresegamine ikka annab palju loovust, eks ole. Aga meil ei ole selles mõttes terviklikku rahvust. Homogeenset veresugulust, mis on võib-olla mitmetel teistel säilinud rahvastel. Et kuidas me saame ise endaks jääda sellise segaverelise siia sinna jooksele? No nii hull see asi ei ole. Missugune rahvas on saanud kujuneda teisiti ajaloos? Missugune rahvas? Paraku on kõik ajaloos kujunenud ikkagi mingite segude läbi. Ja küll jaapanlased on saanud elada oma saarte peal. Tšuksid on nõupuhtad, tõesti kui rivis seisavad, siis on nagu üks perekond kõik. Aga minu oleks on kõik vahemere maad sellised. Nii, noh, muidugi, mis on toimunud Kesk-Euroopas või? Ja samal ajal me selgelt näeme, kuidas sellest, sõltumata sellest, kui palju on olnud laineid üle ja segunemisi on kindel tüüp, mis domineerib. Ja seetõttu saaneme siiski rääkida kindlast niisugusest Eesti tüübist, ja seda ka kindlasti puht geneetiliselt ja mere poolest. Nii. Midagi pole teha, nii on. Kas meil on siis teistpidi ka mingi eriline roll või missioon? No, et ma olen nii avarad, nagu te ütlesite, kuna ma olen nii palju tööga kokku puutunud ja võimude all olnud maailmas täita. Ja kui siis, mis see nagu oleks? Kas on ainult see, et me leiutasime Skype ja müüsime ta Microsoftile maha? Või on siin mingi suure missioon? Mineviku pärandina on liiga palju levitamist välismaa ees soovis temale meeldida ja arvata, et me peame kindlasti saama tunnustust teiste poolt. Muidu meil nagu ei ole
mingit arusaamist. Aga vaata, kui seal kiideti, siis me oleme ja oleme head mehed. Miks me ei saa olla rahul sellega, mis me oma kodus ise oleme? Miks me põeme sellist alaväärsuskompleksi? Ma olen külastanud spetsiaalselt Šveitsis, Itaalias, Prantsusmaal talusid külas. Ja olen avastanud täpselt samasugused talud nagu Eestis enne teist maailmasõda. Vähe sellest, Põhja-Eesti mitte eriti suurtes taludes, ütleme 5-6 lehma kaks hobust, olid juba 30. aastatel karjalaudad, kus oli vesi sees betoneeritud põrand, piimajahutus, bassein, aga sõnnikulaud, mis on ise enesest väga hea ja tervislik ja soe, loomad ei ole betooni peal. Siis nendes maades ilja aegu olen ma näinud sama pilti ja kui ma küsisin, kuidas euronormidega on, itaallased ja prantsased hakkavad naerma, mis euronormid, mis meil nendega tegemist on. Me elame oma elu ja toodame ise endale toitu. Aga meie peame tingimata tegema kohe 5+2 kraani kaussi. Kreeka restoranis Kreekas on 1 kraani kauss. Kas neil ei ole siis euronõudeid? No siin me leiame hea süüdlase jällegi, kes on siis Saksa, kes on meil, nagu te ütlesite, teinud sellise korraliku koguse täit. Kas sakslased samamoodi järgivad euron? See süsteem töötab suurepäraselt, kui on suure Saksa rahva püha Rooma riik, mille eesotsas on keiser, kas Otto Suur või keegi Heinrich, kes tõesti olitseb õigluse seaduste eest ja oma rahva huvide eest, siis see süsteem töötab hästi. Aga kui see süsteem rakendada millegi muu teenistusse, siis muidugi teenib ta vastupidi. No tuleme siin nüüd ikkagi selle põhiseaduse usu juurde, et usk paremasse ja ülevamasse, aga nüüd usk loojasse. Kas me siin nüüd saame ikkagi tõsiselt süüdistada seda NL aega, kus selline ateistlik ja materialistlik maailmavaade nii-öelda tammiti ka meie ajudesse hästi sügavalt sisse? Siin on sama fenomeen. Nõukogude ajal Kesk-Aasias, mis olid esimesed sõnad, kui ma sinna niid esimesed tutvused, mis mul öeldi. Mussulmanski zakon. Esimesed sõnad. Nii. Kõrged Taškendi parteidegelased. Kus ma tuttavaks sain? Mošees. Mussulmanski zakon. Nii. Ma sain sisse, sest ma oskasin araabia keeles põhipalmet öelda. Armeenia. Armeenia oli nõukogude ajal kirik nii nagu alati. Leedu, katoliku kirik. 80% leedulastest külastas nõukogude ajal üks kord nädalas kirikut. Äripäeva õhtutel linnades kirikud ilma liialdamata. Nii täis, et ukse juures sai seista. Nii, ka nõukogude liit. Eestlased täitsid jälle Saksa korralikusega käsku olla teist. No võtame siis 1741 kuskil sealkandis, kui Läänemaale saartel nii-öelda kõrtsid muudeti palvemajadeks herrhuutlus. Et seal siis läks nagu hästi peale ja see järel laine ju väidetamisi nüüd kirikuajaloo järgi ikkagi kirikuloo järgi ulatus kuni rahvusliku ärkamine välja. Et on asja. Rahvuslik ärkamine sai võimalikuks miks? Sest kui 1710 läks Vene võimu alla, see tagas maale rahu ja majandusliku kosumise. 1745 oli see Parun Rooseni deklaratsioon, millega siis kehtestati Balti erikord, ehk teisi sõnu mõisnike unistused, soov unelmat kinnitati Vene keisrikoja pealt ära. See on see halb pärisorjuse aeg, mida me halvasti mäletame. Aga siis tuli ka kohe juba 1800. alguse see rahva seadused. Aga vennaste koguduse liikumine ärandas eestlases individuaalse väärikustunde. Rahvuslikule ärkamisele pidi eelnema mis? Individuaalne enese väärikuse taastumine. Mis sa
koguduse liikumise see suur teene meie ajaloo ees. See oli see, et see maa inimene, kes oli alla surutud, ajas endast sirgu ja ütles, me oleme Jumala ees samasugused nagu mõisnikud, ei ole vahe. See oli see ürgreligioosne demokraatia. Jumala ees on kõik võrdsed. Nii. Ja sellele sai järgneda alles, kui oli isiklik ärkamine ja enese teadvus sündinud ja sellega koos eneseväärikus. Et siis realiseeriti 19. sajandil ju suhteliselt lühikese aja jooksul rahva küpsus oma riigiks. Kas see pole saavutus? Surve alt sai välja ja tuli hea sisu välja. Aga me peame teadvustama omale seda pärandi negatiivset külge. Ja väga halb on, et seda negatiivset külge on just nüüd eriti võimendatud ja võimendanud on see nõukogude nomenklatuur, kes jäi alles. Ja Ruttu otsis omale uue lisandat. Sama ajal selle inimesega rääkides selgub, et närvid on tal krussis, abielu läks tal rikki ja lastega on probleemid ja tervisega on probleemid. Elus pole korda. Elus peab olema korda, milles on näiteks Benediktuse reeglitelisus, milles on terve Euroopa kultuur üles ehitati. Kas selles reeglis on mingid erilisi salateadmisi? On selles reeglis mingid püstikad? Ei. See on see, kuidas elus peab korda olema. Kuidas peab kelder töötama? Kuidas peab sahver töötama? Mida peab tegema see, kes vastutab sahve eest? Mis on kui elu korraldus on omikust õhtuni? Mis kellajal midagi tehakse? Kõigepealt on korm. Kõigepealt on ükskord üks. Siis on aritmeetika, siis on algebra, lõpuks on kõrgem matematika. Meil tahetakse kõrgemalt matematika, aga ükskord ühteidu. Mis tagas sotsiaalses ühiskonnas korra? Ja sotsiaalse järelvande, mis valmas perekonda. Nii kirikult, mis surmani oli kirik see, ainukene, mis muutumatult tuli läbi 15 poliitilise võimu, kaasa arvatud läbi nõukogude võimu. Stalin ei saa ka sõda teisiti võita, kui pidi kirik vabaklas. Siis oli sest et, ja kord on kosmiline. Kosmilisest korrast tuletuvad muud korrad. Loodusseaduste austamine. Kõik see, mis tagab, mille tervise. Ja need elukorrad, need elukujuleks. Näiteks initsiatsiooni riitus, kui tähtis see on. Kuni selle tead sa pole leeris käinud. Mina mäletan ise lapsena, kui öeldi mõnele häbematule noorke. Suu kiitli, sa pole veel leeriski käinud, nõstad sinä. Tähendab noorm teadis, kui ma pole läbinud täiskasvanu eksam. Mul ei ole õigus täiskasvanute juttudes nii on autoriteetselt kaasa rääkida. Kuula ja lõppinud. Praegu puudub see. Kõige õrnev koht inimesel on mis? Seksuaalsus. Normaalse inimese kasvuks on vaja, et laps saab olla lapsepõlve ajal laps. Elada maste maailm. Siis peab olema see indiaanlase eluiga, mida tänapäeval üldse ei ole. Mängitakse indiaanlasi. Romantika, rüütsi romantika. Sel ajal pannakse suled pähe ja uilandakse ja lastakse vibu, eks ole. On aeg olla laps, on aeg olla indiaanlane, on aeg olla nooruk. Mis nüüd on? Täiskasvanute maailm surutakse lapsele juba sisse ja
kuidas me kuidas pole midagi imelik, on loomulik kõik on lihtsalt suundumus no see ei saa väga ilus mõte missugused sümbolid olid keskajal eksi maaga lapsega ema lapsega praegu ma olen külje alla et me võibolla saame ja uue ehu sümboliks oli jumala poeg ja inimese poeg tähendab väikest võibolla saame jumaliku imet võibolla missugused sümbolid on tüübis on on järjekindel olnud kuni siia maailma kus see paane plaan missuguse sümboli me välja paneme siin see ei ole mingisugune umbluus on elementaarne teine piinlik vastus tähendab ühiskond lagune oma põhialus elus ei ole asju telekasse tuleks korda pole elus kas sinu kirikuliku missioon täitnud, mida ta ei ole täitnud, et ta jõulisemalt väljendaks seda loomulikult on ikka lubatakse eetrisse homodest, keda lubatakse riigitelevisioon seda võtsima tingimata midagi uut viisnurki täis saates mingisugused siit tuleb väga tõsiselt kriitilised sõnad öelda kirikutele kes on andnud missugune sentimentalistlik missugune asi nagu kui sa usud, et on päris vabari siis on ei, ma räägin peaselt kui sa arvad, et sa päriselt kus kaitsed sinu uue hästi lihtne küsimus, elementaarne küsimus kui sa avastad päris spiooni Eesti maal kuhu sa kuulid emast teadutad mis sa vastad? Kui sa tead, mina olen siit käinud viik pidi olema, et omelestanud täita ainult, et maati võimu alt täna kuninga võimu alt aga kelle juurde näeb tõendise, kui see on täiesti on ütlete, mis arutuse ei ole sa kuidugi puhusid miljonis see on võimas isiksus ja võimsad isiksused teevad ajaloos seda, et nende vead ja eksitused saavad teistele kohustuslikuks on nii no meie rahvuslastel pole usustega jumalast esialgu nagu õhkagi see on teema, mida eestlased üldse ei jaga kui mingi artikkel on religiooni teemal internetis siis juba pealkirja lugedes ütlen ma endemisi nii nüüd hakkab peale nüüd on siis eestlased ja religiooni teema jälle kokku saanud juba on kuulda tühja tünni kõmine ja kui
ajaga ühe kõige olulisemast küsimusest ei tea tegelikult midagi. No aga see anekdootide. Nii ta siin üse kiidalt, et ma olen nii tagasi. Jaa, aga ma küsinki samamoodi. Kuidas rahvas, kes ühtipidi on nii võimekas ja mõistlik ja siin järsku on nii kui mingisugune seine. Milles viga on? Aga ma tean veel, milles viga on. Meil kõigil on ego ja ehkki me elame kosmosel lendude ajastul füüsiliselt. Ei ole egotsentrilisemat maailma käsitlust, mis küll ajavas enne olnud. Ja nii maakera keskselt. Ja nii ego keskselt. Aga ego on ju esimene asi, mille usk ja läbi meeleparandus ära võtab. Ja mis on siis religioosne elu? Religioosne elu on see, et inimene läheb õhtul välja vaatab universumi sügavusse ja tajub enda pisiksust. Religioon elu on see, et kõik tajuvad, et nende üle on suurem jõud. Seda on ometi tunnistada, kui me kirjutame lepingut, siis paneme sõnad sisse, mis sugune see on. Force majeure. Suurem jõud. Aha. Mis on see suurem jõud? Riigikogu võib võtta vasta seaduse, et pikendada ööpäeva või aastat või muuta planeetide liikumist. Ei ole suutel ja väiksimetki asju tegema. Ei tule toime maapealsete lihtsate asjadega. Ja miks? See käib me kõigi kohta. Me ei arvesta universumi seadustega, sest meie ego ei luba seda. No ma arvan, et selle aluseks on hirm, kuna meil puudub usaldus. Nad ei usu. Oma egost ei saa võitu, et see on see asi. Ei saa üle oma minast. Ja siis ei klappi enam elu ega ükski asi. Kui sina tajud, et sinu üle on suurem jõuk, siis sa käidud teisiti. Au kartus suurema ees. See on kultuur inimese tunnus. Võtame rüütli kultuuri. Ühtepidi me teame, kui uhked nad olid. Truudus, seadused, väärikus, rüütli au ja alandlikkus. Rüütli kultuuri kolm asja, mida pidi austama. Jumalat, kuningat, kolmas kes oli. Naine. Noo, aitäh. Küll on hea, et te minu ees selle ära ütlesite. Naise austamine daamina. See oli peaaegu kultuslik ja mitte ainult rüüti kultuuris. Kui me loeme näiteks keskaja kultuuris ka talunaise staatus, siis see oli väga prestiižne amet kindlate võimupiiridega, milles maksis ainult tema sõna. Nii. Me ei tunne ajalugu, see on anekdoodid, mida me teame. Islamis on mis siiamaanini? Islamis on siiamaani niimoodi, et kodus on naine valitseja. Ja naine saab varases lapsepõlves juba õpetust, mida meestele üldse ei räägita. Tähendab elu väga olulist poolt dikteerivad ja juhendavad naised. On rolli jaotus korralik. Ja siis funktsioneerib kõik. Ja mis on siis looduslikult mees naise suht eesmärk? See on ju uus elu. Amen. See on perekond, see on kogukosa. Ja see küsib siis, kui austatakse universaalseid tunnetatud seadust. Minna suvalise... Need seaduste jumalikus tähendab seda, et inimene ei saanud puhul. Ikka panna ja relvad kaasa võtta. Ja kas me võime minna näiteks saa meelise suvalikus? Kas ma võime? Või Poola metsa näiteks, et inimene seada oma hundvalt oma relvad. Kas ma võime? Ei või, aga miks on meelik ka meie ringi peavad, oma relvad ja saabastega. Mis moodi nemad võivad? Kellel on kellele võim siis? Või on see mingisugune saatuse kättemaks? Mis on teist moodi? On mingi. Et nemad võivad, meie ei või. Afrika on just kui mingi kolmas jõud. Jälle kui keskkonnil on. On ilus ütelus. Isad sõid, appusid viinavarju. Poegadel valutavad haapad. Süsteem ongi selles, et orja süsteem. Kahtlemata niisugused koloniaalimpeegiumid nagu Inglismaa ja Prantsusmaa peavad paraku nüüd oma kunagiste tegudeta meelgi tundma
aga paraku ka teised. Sisuliselt ei toimu mitte midagi muud kui ühe väsinud ja nõrgaks pekstud kontinenti. Palju lihtsalt ei paili, mis on kuulud olla. Olukord on tegelikult palju ulem ja palju fataasem. Aga see elementaarne... Pärast Rooma impeeriumit on romaani aeg, siis kooti aeg ja siis hakkas asi... Ja me peame vabaks saada, kui me tõmme alles jääda. See on elementaarne. Tähendab kultuuri enesevesi ammetamine. Ja teisalt on ka kultuurid vaevaselt Prantsuse revolutsioonist alandumas. Me saame vabaks, kui me saame vabaks. Selgelt teadlik toimub ja teadlik kogu kultuuri. Hävitusprogramm nii on käinud. No me teeme kuningriigi, mis me siia teeme, siis vaba, teeme siia demokraatia kui mingisuguse liidu. Ja võid siis öelda tagasi vaadates, et seda viiakse tõesti nii. Ma olen siia võtsama tüttu rääkinud. Juba me ei ole seda, kui ma ole. Me oleme siin lihtsalt hea suurte ammasrataste vahel niimoodi, kus meil omal ei ole mingit süüsõna või midagi. Ja mis siis on passionaalsus, millest Kubiljev kirjutab vene õpetlane? Ehk eluenergia, kui lannatus ikka. Kui üks ühiskond on hääbumistaad, inimene, kellele läheb kaasa tõega. Ja see on mingi juhu informatsioon tuleb, millega ta ei olnud enne mu varem mõelda. Kõik on oma vahel riiust ühiskond. Kui selle asja mõtlemisele sügavalt, ühiskond atomiseeru. Integreerib selle enda tarkudesse ja siis ta peab oma vahel tülis. Muud tarkud suud juhu ära mõelda. Kõik on oma vahel tülis. Kõik on oma vahel tülis. Kõik on oma vahel tülis. Kõik jälgevad ainult oma õigusi. Kõik on oma vahel tülis. Peaaegu mitte keegi üldse ikka tema on olnud täpselt oma nõu. Ma ei ole kunagi ühiskond lakas ilustud. Aga mis moodi? Aga see saab olla taadiendi inimene, kes seda nõttunud kõige rohkem Eesti ajaloos. Ideoloogiatega pendetada. Ei, ma ei räägi minust. Ma olin, kas sina saab olla selle Eesti avarganismi, rohkem ükskõik kes Eesti ajaloos. Nagu see mees näiteks, kes on õppinud kõige rohkem. Kõik aimuspisikud. Nagu see tunne, kes on õppinud kõige rohkem. Vastikult elada ja toimendada. Mina olen tunne. Ma olen kõige täiuslikum arusam. Ma olen pisik olemas. Tuberkuloos, kus sa oled. Ta olen kõige täiuslikum arusam sellest, sest ta on kõige kõrgemaid see taustasi. Ta on üks kõige kõrgemaid vaikseid taustasi. Ta on kõige kõrgemaid ajaloolisi taustasi. Peatatame loe, võimaldame ettevaatlikult täna ja tõmmeta. Kes arvad, et nüksel inimesel on, et sul on rohkem aru saama selles osas, et Eesti on olukorras Eesti on. Minu võiskond ongi siis ära pehmendanud ja ära pehmendanud ja ära pehmendanud ja ära pehmendanud. Aga see elu on aru ajal, mis on toimunud, nüüd aru saada. Mulle vene rahvusest, et sõber või hea tuttav valadest aegadest ütles, et see Euroopa on ju nii mäda, et see ei vääri mingid austust. Milleks on kaitsejõud olemas, kui terve kontinent vallutatakse? Palj ja kesk. Ma küsisin kindlal naale otsalt. Suure publiku ees. Ära kindlal. Kui üle Peipsi järve hakkavad tulema kummipaatides, venedes sandväelased erariietes, ilma relmadeta, ilma passideta ja paduvad Eestis poliitilist vajupaika iga päev 5000, mis te teete. Ma mida? Aussõjane vastus tuli. Ei tulnud! Tuli väga mingi jutt, aga see oli kõik. Milleks on siis vaja kõiki neid raketitõrjesüsteeme, kui võtavale 20 aastat jalutunid sisse võtta? Kas te kujutate ette, et valged euroopanad läheksid kõrval massiliselt Afrikasse, kui teid osa ees korter, tasuta arstiabi, kõik sotsiaalsed hüved, raha, palk, kõik. Seda me nimetaks kolonialismiks, Arti. Tema on olnud kui ma olen üles ostumängumängud valitsused. Kadus välja enne, kui ma teid kiirimine. Sa põelda vartu, eks? Siis on kolonialism. Aga mis siis praegu? Vartuvas. Siis oli sotsuvas. Kas keegi mõtleb selle peale? Me mis oli? Praegu on kõik seadus. Valitsused on olnud seadusi. Rahmad on valinud. Parlamendi valinud valitsused. Mis siis muud öelda, kui sa on teie valik? Siis selle sama võimukandja veel hullem versioon. Kuidest asjad on enam mõtlema nagu eestlased. Kui nad ei hakka mõtlema nagu eestlased, tuleb jumalal nad likvideerida. Lõplikult.
suure laiali valguv vene mass. Ja siin ongi kiriku suur põlgrahva ees. Ja milles see seisub? Kirik peab olema suurta tide oma rahvale selgitama. Tallinn on võõrvõim olnud enam saja valu. See on nüüd rinder vanasti. Sinna kallid on seitsi jalu sul sisse. Kirg ja vaim on nagu... Tallinn on kirglik intellekt. See on jah Eestis Tallinn. Küsimus on praegu olla või mitte? Kus sa tuli siia? Tiivi ja põhjasõja järel. On juba vähe rahvast järele. Kes see lihtsalt osa oli? Psyhiliselt ja füüsiliselt terve. Ja see tõttu kosuski. Praegu ma ei ole see, et ma tea ees, kui võisid selle veel lippune mere välja kuul, nooremad lähele peale. Mis on see, millele toetudes me nüüd selle metki säilime? Väike osa. Kas säil? Ma tean, et paljud teised rahvad elavad nii-öelda kettodena armeenlaste ja kokkuhoid ja teistel, kes on jõuani. Kes on Eesti põhiseaduste ja arusama... Teie inimesed näivad laiali lagunevad. Need maailma riigid ja muud planeedid, kes on meiega kooskonnas, need saavad alles jääda. Aga ma küsin, et meil on vaja, et me ennast uuendame selle sõrra. Aga me saa jätka alles nii, kelle eesmärk on nii häirik. Vaatame, et siin on suurem aga. Aga see pole, et see edelikult tuleb, aga siis on üks vanimeid rahvad planeedid ja me jääme siia. Ümber ringi kaovad need teised suurt impeeriumid. Aga võtame ühe piiblitsitaadi. Kui te ei täida minu seadusi ja ei ela nende järele, jumalikud seadused. Need seadused on selleks, et elu püsiks meie käes. Mis siis karjendus on? Siis ma piiblitsitaid laia. Saatana töö on laiali diabolus. Kokku kogumine on säilinud. Kõiki kokku kogumine läbib kogu, ütleme, tiimi, sest on temaatikat läbib see, et meil ei millaseks laiali jääks antes. Ja see siis, kui me lähme jumalast eemale, siis juhtub nii. Jumala käske ei pea. Aga siin kui me teeme jumala koostööd, ei ole mitte mingisugune probleem, meil likvideerid ära ideeni. Tava käibegi eeste. Inimene, kes elab vastu ootetatud loodusseadusega, ainult 76% kaela ise karist. Elad valesti, võikult tervis, karistus käed, etööndi lihtsalt, jumal karistab. Tähendab, objektiivne maailma kord objektiivselt põhjustab sul kannatused, sest et sa ei täitud neid veegleid, mis vaja. Mõnda sa teadsid, kui me teame loodusseaduse, füüsilise loodusseaduse, mida pärast ei aksepteeri valmised loodusseaduse. Ja nüüd see sama, mis te küsisite.
No kas on... Ma küsin seda sama asja, mis Laine on, kas need inimesed, kes selles võitlesid välja Eesti riigis vabadusvõrgulas, kas nemad said endale võimu pärast? Ei saanud ju. Metsumehed said. Kui palju vabadusvõitlejaid on siis järjepidevalt? Või näiteks keele küsimus. Kui palju praegu on poliitikud, kes järgi oma isa vaamud saatub ja on suure vabadusvõitleja ja Eesti tippu on ikka, kui palju neid on? Suures pankus, Ma sa arvad, inimene, kes kannab lipsu vabadusvõitlikult päevast päeva, saab olla Eesti teene? Kas ta saab olla Eesti huvidega? Aga ma... Mis on siis loomine? Mis on tegelikult? Mille pärast seda lipsu kannab? Miks seda üle maailma kantakse? Kas on mingi Eesti kultuuri süda osa? Üle ikka kogu maailm kummaga või Eesti lipsu kannab? Selle pärast nad teenivad seda jõudu, zombide tunnukate jõudu, kes teile ette kannab peavad lipsu kannab. On, on. Ja vaad see tõlke küsimus. No mis kultuur mõtte loob, et kus on Jaapanis kuni Ameerikani, üks kuni ja Aafrika samamoodi, kõik annavad lipsu ümber kaela. Ta sa ei mõtle, et see on tahtane natukene. Ei no, kas ma tean ühte maad planeedil, kes ei kanna, tead ühte ühte riiki. Kus on riigi juhid, ei kanna, see on võibolla Aafrika džungli, mis on? Siin paame, siin võibolla, siin paame. Meie kuradi, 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 meie Täpselt millest on põrgul? Aga on ju kõrgul sinna kõrgul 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 Miks nemad panevad lipsu kaele, kuna siis sellel ei allu? Kus need alluvad samal jõuda, noh? Vaata, mis soenguga ta on, jumal ole see... See soeng, mis on kiinil, on ta seaduslikult. Ta on selle seaduslikult. Seal ongi kõigil neil. Kõik väiksed kiinil jungid on kõigil. Ainukene, kelle on lubatud kõrva taga traseerida, on see liige. Selle riigi seaduslikult on kirjas pool, milline juukse lõikus võib olla inimestel. Ja sinna on keelatud teiste panna. Milline saab olema siis seda eksistents? Ega teised ei või niimoodi ennast lõidata. Aga miks tema niimoodi üldse lõikab ennast? Ja kui sa loed ka indiaanlaste usutites, et vastavalt inimesele, kuidas ta oli elanud, läks ta vastavale planeedile. Sain teada, et kõige tähtsamad tõde, tuleb minna tõde otsi.
otsivad tõde ja üks rüütlitest leiabki tõde. Aga see tõde on vana kortsus, inetu vana naine. Ja nüüd ta ütleb, et mis ma siis nüüd teen? Kuidas ma lähen teistele ja ütlen, et ma leidsin tõe ja tõde pole ilus? No hoopis teistlikult teemiga. Mine valeta. No hoopis teised teemiga. Küüsiklid näevad teistmoodi välja ka. Nalja teel, nemad on tükkmad rohkem erinevad kui eestlased ja puhakad või kui eestlased ja mis iganes prasslased. Nagu ilus reegi siis. Ma olen neid, noh, sportlasi nagu niimoodi. Inglased on natukene, noh, ma ütlen kohe, ei ole nii ilus, et Korea tüdrukud on ja Jaapani. Need on palju, Jaapani ei ole, aga just Korea tüdrukud on ilus. Noh, ma olen olümpia mängija, ma arvan, ja seal sportlasi. Jälpeks natuke väärikust juba võtma, nad võivad saada, mis paistab silma imelikult juba vaata, mis ei ole just ilus. Ma ei tea, mida ta loodab sealt, siis saadud saab selle neegri mõndi saab. No ma ei oska, ma seal niimoodi olen. Neide, ei, noh, mõtlegi kõik on vaba oli. No, selles see mure ongi, et on vaba valik. Kui poleks vaba valik, siis saaks korda kiiremini. Aga kuna vaba valik on mõeldud, et see on mingi positiivne asi, siis seda rakendatakse ei pidevalt üle liialt igal pool. Abi. Nojah, inimesed juba siin on isegi mõeldud esemetega tahavad abielluda ja koertega, loomadega. Interneti siin on tavaline, teismelised tüdrukud panevad täispikkuse filmi üles, kuidas nende meeldib koertega seksida ja vanemad õpetusi teisele naistele, miks nad seda tegema peaksid ja miks on koeraga parem seksida kui mehega. Ja keegi seda isikest ei... See ei pea alimendega üks. Jah, see oli kusjuures, see on üks nendest rassidest sellega seoses, lisaks mitmele muule, mis ta tõi 10 põhjus välja, mis on... Aga keegi ei läinud, kujut ette, kui see oleks nagu normaalne riik, keegi räägid, kas ta ei mindaks siis ukse taha ja koputaks jõudu, kuule neiu, et ole nüüd viisakas, et panen sinna nüüd kontekst juurde natukene, et see tegelikult ei ole psühiaatriliselt korras jutt, noh, et rääkida nüüd, see ei ole, noh, see peab ära sõgitama, et ta ju saab, see ju teised energiid ja vaimuldased sisse endale. Ja see ei tooda üldse head, pärast see toodab mingid nüüdseid inimesi, kellel mõistus on niimoodi, vildakased, kohe nagu raske vaadata. Vassi, kui see mõistus kohe. Siis see siin mõistus, see teeb. Kui mu räägul, see kõik. Ja mida, kõik arvutis ongi, kõik on. Mis see sellega teeb? No, ega siin arvutis ongi mõistust vaja, ega see muidu pole arvutis eriti palju midagi teha. Kui mu räägul, kui varsti pole selle kaua, et tuleb tulema. Arvuti on väga ohtlik, kui ilma mõistus, et ta ringi surfatele. Hakkab siin niimoodi imelikuks mõnema. Tule tuksest sisse,
mäletan, mis seal telegrammis oli, vaata, kõik nägu pidi selles sees, selles lapakad olid silme ees seal, rongi peal. Tuled hommikul, kui lähed ütlul, no, üldu veel on niuke pead töölkeemi, vastu ei pea töölkeemi, kui ei vaja. Ega punnukatel polegi vaja meie tööd enam tulevikus, kui robotid olemad, meil on vaja lihtsalt meie hinge. Tule tukses sees, kui tuled, sul on, ma ei tea, siis tuli seegi vaja, kõik on niuksed, tuled nii purgi või niuksed olmis, jälgid seal paned selle kõrdi väikse ampulli sisse ja su toidu vajadus on kõik olemas. Meil on vaja lihtsalt, et inimene lükkab jalad arki ja mingi tunnukas saab roojata siin naist, kui vaja on, mille iganes vaja on ja vaja niimoodi teha meeste ajud, et meed siis aru ei saaks. See on natuke, ma ei... Ei, see on ka võimalik olla. Paaritamine on, see on juba piibiski kiiret, mis moodi tunnukad siin paaritasid. See ongi normaalne ju, kõrast, ju keel asja, et see sinu naine on, kui tahan, panen taha, et äkki kuhu moodi. No aga siis ongi kohe rõhutud, teise inimese abielu on lõplikult rõhutud, sest inimene siis rebestus puruks ju. Kui on abielu, kui mees ja naine liituvad üheks organismiks kokku, ja siis kui keegi sinna vahel tuleb, siis on nagu rebi kliimajupid küljest ära inimese küljest ja neid ei saa enam kokku lappida, niimoodi. No. Aga sinna läheb veel pikk vahand, sinna läheb võimalt miljonid asjad. No see käib kiiresti, kui vaja. See käib mui kiiresti, armusohted on ka veel olemas ja need kehtivad, oi, kui kaua. Aga ükskord võivad nüüd kõik ära lagunud, noobis teise süsteemist, aga niimoodi ei päris ei. Ja noh, meil ei ole vaja, et see laguneb, meil on vaja, et me korda teeme asja. Ei, see on ju lihtne korda teha, aga see mingi keeruline asja ei ole. Sinu mõistes, minu mõistes on see, ei ole keeruline, aga ega... Ainult asja, mis tuleb aru saada, et kelle, et kes allub kellele, kuidas? Ja mis suured võimud on planeedi ümber? No, siis kui aru saadakse, mis toimub, käib see väga kiiresti. Seni kui aru ei saada, mis toimub, siis edasi tagasi joostakse nagu vales suunas. Jaa, ma räägin sulle. Vaata, siin oli televisi viikon, no sest kui need kõik oli. See on, ütleme, kurat siin 300-400 ja rohkem aastaid tagas. Ja need armusuhted on siin vani kehtivad. See on ütleme 300 aastat tagasi, ei, nad on enam-vähem sama. Pole midagi muutunud, kõik on. Lastakse tuellile, kutsutakse kurrad naiste pärast ja kõik. Ja pole muutud suurt, no tuellile niimoodi ei ole. Vaikselt läheb nagu, aga see on 300 aastat tagasi täpselt sama värk, mis praegu armu kadendusega. Siin on praegu ka, kui kurrad keegi poiss, võtab sinu kuradi prundi üle käe, ei tea, pekstakse läbi või kuna ta tuendi ei ole praegu sinu. Aga midagi ei ole põhimõtteliselt muutunud, aga pika pöör muutub, no. Ja ma ütlen, see võtab tuhandid, sadu tuhandid aastat, kui see muna veel üldse tüüsti seisab. See muna tõmmatakse nii tühjaks, nii taatate kaasest. See muna on, no meie elab ära, meil on pohmid. Aga kurad tehakse, niimoodi, pole muutus mitte midagi ole, armu kadedes on siia maani on. Kurad, minu, või 3-4, noh, ma rohkem ei, no ma ei tea, muidugi ma ei tea, ma ei tea nii see. Aga noh, mis seal raamatudes kirjas, ikka see armu kades tuelile kutsus öelda. Ei, see armu... No selle tuelide kaudu ka tegelikult likvideeriti suur hulk aatelisi mehi ära, sellepärast, et tuelli teisel poolel olid robotid ja kloonid, mida nad said teha siis juurde printida. Ei, aga päris inimesed said lõpuks otsa, kes tuellile kutsusid. Robotid, kloonid, mida siit? No mis sa arvasid, nende päris inimesed kõik on? Ma ei, ma olen nalja teed või? Mis sa tahad, et mina või sina ei ole päris? Ega me päris nüüd lõplikud inimesed, vaad seda tuleb vaadata, jah? Kus ma seemendada sain, kus mul lapsed tulid, ma olen kloon või robot. Ega meestel alguses ei olnudki seemendamisvõime, et see anti neile pärast juurde. Tuleb vaadata, kuidas inimesi liik loodud on. Saa, kõrvõi, no, kas sa oled uurinud, kuidas inimene liik tehti, päriselt tehti, mitte see, kes sul räägiti siin? Sa arvad, et ahvist, arenes või? Ei, mõnud juurde. Jah, ise arvad, ahvist hakkas arenema. Ahvist ise seisvad arene, aga samal ajal suured tulnud organisatsioonid ja vaimarutsioonid on ümber meie planeedi. Aga meie ise seisvad arenesime siin või? Tulnud või maa ei usu.
siin pole vaja neid, neid pole vaja uskuda, Jumalat on vaja uskuda, aru saada, et siin on reaalsed olendid meie ümber, Jumal hoiaks, selleks see, see ei ole üldse keeruline ju. Kus see reaalne on, vahepeal näin. No, siin selleks... Parasti mina ma ikkagi aru ei saa. On küll, aga ma ei usu niini tunnuga see juhu. Sa ei usu, et on olemas inimliigist, nagu noh, nii öelda, ahvist arenenud inimliigist, teissugust liiki, kes meie liigi suundasi muudab vastavad oma tahtele. Sa arvad, et ei ole, et inimene on see suur võimas ainukene reaalne, ise seisvalt, ilma ühegi välise jõuta, ise siin loome ennast ja siis hävitame ennast. No kus see loogika on? No see on ju nii arvulade... Kus sinu loogika on? Minu loogika on väga vangu loogika, sest see peab paika enamuste maailma vanimate tarkustega, mida on kõik targemad inimesed üle planeedi läbi tuhandete aastate rääkinud. Jaa, mul loogika. Mis loogika me räägime, see on kooskõlas nende jutuga. Aga no on ju nii. No mis ei ole, no mis osa ei ole kooskõlas tuhandete aastate vanuste tarkustega, mida ma räägin, ja praegust ajaste tipptarkustega, milline osa sellest ei ole kooskõlas? Siit ei ole. Jah, ega sa ei saa võtta kommunistliku... Ei ma liitema. Aga me ei mõtlen... Aga sa ei saa võtta kommunistliku haridust, mis on meie vallutuseks ja... Meie vallutuseks ja hävituseks pandud Rooma, Kreeka, pederastide haridussüsteem. Mis meile peale surutud siia on, mis on võlts haridussüsteem, mitte selleks ei ole loodud, et inimene targaks saaks, vaid selleks, et orjaks saaks. Ja sa arvad, et siis selle, see sama on, et annab sulle infot siis. Mille väigi kõrgelt selle meile Marjuse haridusministrikki seda juttu? No aga ta teab seda isegi, Marju. Mille? Miks ta ei tea, kuule? Ma rääkisin see tippsühiaater, kes on nii tark, et tema võib selle otsustada, kes on psühiaater, kes mitte. Temagi teadis seda ilma kahtlugi, väga ilmagi kahtlusega. Aga tead, mine räägi sellega, siis esimene koht on sul kurad Viljandi jäänud. Ei, nad ei pane sinna. Kus nad sinna panevad? Tarku inimesi, mis nad seab sinna panema? Siin on rohkem targemaid põldud kui sina. Pannakse siin ka sinna, kui nii põldud. No milleks ma peaks, kui ma oma valetama ei lähe ju? Põlegi, kui sa oled nii lolli juttu. No ei, loll on juttu siis, kui vale on loll juttu. Ei tea. Tõde ei ole ju loll. Minu sa ei pea seda tõestama, aga mine räägi sellele. No me räägime. Valitsusministrile või sellele kuradi kultuuriministrile. Aga kas see kultuuriminister töötab Eesti heaks või töötab võõrvõimu heaks? Siis räägi nii seda ja siis ei ole paremini. No mis ma sellest talle räägin, kui ta võõrvõimu heaks töötab? No kõik sulle võõrvõimu. Aga kas seadus, kas lubatakse siis Eesti meelseid valitsusse liialt suure protsendiga ei lasta? No mis see siis on? Sa arvan, et sina oled minister meeldud. Aga kes see seal on siis? Võõrvõim on see. Miski ministri sulle meeldi, kõik on kuradi mõnid ja... Aga juhid on otsesed töölised võõrvõimu jaoks. Aga kes see see? Minu lahtaks neile kuul päev, kui seda ei tee. Aga kes see peaks siis olema siin? Meie eestlased peaksid olema. Eesti meelsed on. Aga nad on kõik Eesti... Nad ei ole Eesti meelsed ju. Aga ta on miksu vahel, mis olid Eesti meelsed on. Aga kes see siis on Eesti meelsed? Enamus külad on täis Eesti meelsed. Räägi. Eesti meelne on siis aru saab, et Jumal on loonud inimese ja me oleme loodusest ja loodus on elav. See on väga lihtne. Mis riiki? Planeeti. Planeetide süsteemi. Muidugi nii on head poliitikud ja asjad, aga nad teevad selle piires, mis võimalik ja lubatud, et eelnõujad on lootus, et kui päris eestlased hakkama saavad lõpuks sellega, kui me saame.